Hello, or as we say in Wales, dewch dy fi os I di am fyw. English can be a fiddly language to learn as it often has more exceptions to the rules than it has adherents. Now luckily, Welsh is a far more sensible language, a lot more scientific. Enghraifft, edrychwch ar y gair science yn Cymraeg gwyddoniaeth ac yn gwyddonwr sef scientist a gwyddonol sef scientific ac wrth gwrs gwyddel sef Irishman. Synhwyrol iawn? Very sensible. Wel, mae rhaid fod gwyddel yn gwneud synwyr yn hermau daearyddol in geographical terms. Now, Wales in Welsh is Cymru. Welsh, yr iaith, the language, is Cymraeg, whereas Welsh as an ansoddair, as an adjective, is Cymreig. A Welshman is a Cymro and a Welsh lady is a Cymrais, and Welsh people are Cymru. Synhwyrol iawn. So what about Scotland? Well, Scotland is yr Alban. A Scottish things are Albanaidd. A Scotsman is an Albanwr. A Scottish lady is an Albaness. And the Scottish people are Albanwyr. Eto, synhwyrol iawn. So, rydyn ni'n gwybod fod gwyddel yw Irishman. Gwyddeles yw Irish woman. Gwyddeleg yw'r iaith, Irish Gaelic. A gwyddelig yw'r ansoddair. Ond beth am enw'r glad? Gwydd, yr wydd, glad y gwydd? Nope, yr enw am y glad yw Iwerddon. Pam? Pam lai, why not? Yn ffodus, does dim llawer o eithriadau exceptions eraill. Yr un mwyaf high profile yn ein ardal ni yw England. Nawr, Sais yw Englishman, Saesnes yw English woman, Saesneg yw'r iaith, a Saesnig yw English fel ansoddair. A'r wlad, Lloegr. Pam? Paid a poeni pam, jyst gnewch nod yn ohono fe. Wel, dyw'r iaith ddim mor wyddonol, so am hynny dwi'n sori, a wna I stopwr. Stopes. Stopeg? Stopwr? Glad y stop. Stop. A aros? Wna I stopio.